Hello and plenty thank you for watch the Koinadugu and Falaba TV news, and please drop your comments and share the videos wey we dey upload. Mi nem na Abdul Mansaray. Tide na Monday, the 20th November 2023. In tide program, wan tɔk de we man dɛn nɔ kin lɛk fɔ yɛri, we dɛn de se, wetin man kin du, uman sɛf kin du am, ɛn uman kin du am fayn fayn wan. Bɔt wet, bifo yu de kɔmɛnt, wach dis vidio te i dɔn ɛn tɛl mi wetin yu tink. Tide program, di Koinadugu and Falaba TV News go waka na di Kabala Police Station, usay wi mit wit di DTO. In nem na Chief Inspector Agnes Fefegula, we de na di Traffic Management and Road Safety Department na di Kabala Police Station. Wi gɛt a spɛshal intavyu wit am. Akɔdin to DTO, i tɛl wi sɔm ɔf di prɔjɛkt dɛn we in ɛn in tim dɔn ɔndatek na di Kabala Police Station. Ɛn di fɔs prɔjɛkt, yu no se dɛn de na di Road Safety Department. Dɛn de dil wit motoka ɛn bayk dɛn. So sɔm ɔf di bayk dɛn we dɛn kin ol, dɛn kin jɔs go put am kɔna na di polis steshɔn we i nɔ sef. So fɔ lɛ dɛn bayk dɛn de sef, in ɛn in tim disayd fɔ mek a fɛns we dɛn gi am a domɔt ɛn a lɔka, we ɔl di bayk dɛn rayt naw na di polis steshɔn, dɛn sef bikɔs dɛn de insay fɛns. I nɔ tap de, dɛn stat anɔda bildin we yu de si na di skrin. Dis bildin, bikɔs ɔf dɛn yon ɔfis spes i smɔl, di Traffic Management and the Road Safety Department ɔfis spes i smɔl. So dɛn disayd fɔ bil anɔda bildin klos to di polis steshɔn fɔ mek dɛnsɛf go gɛt dɛn yon dipatmɛnt. Ɛn i gi kudos to di pipul ɔf Koinadugu, stekolda dɛn, fɔ we dɛn gi dɛn sɔpɔt. Ɛn sem we so, wan ɔf di bigɛst kɔnstrɔkshɔn kɔmpani na Koinadugu ɔ Salon, we na Pabifɔt, we gi dɛn sɔpɔt. Wɛl, insay di intavyu, na dis a bin ebul gɛda fɔ una. Mi na Chief Inspector Agnes Fefegula, na mi na di DTO na Kabala Division. Wɛl, dis bildin ya na di trafik ɔfis, bikɔs a bin tek ɔp dyuti as DTO Kabala Division on the 15th of February 2023. Bɔt di ɔfis spes, i nɔ tu big, so a tɔt am fit se a fɔ bil a ɔfis spes, so dat a biga ɔfis spes. Wɛl, thank you very much fɔ da kwɛstyɔn de. Nɔto gɔvmɛnt, wi tek ɔpɔn wisɛf, wi se mek wi stat sɔmtin, mek wi rayt to stekolda dɛn na di tɔŋ, mek wi rayt to sɔm ɔganayzeshɔn dɛn ɛn tɛl dɛn se na dis na wi vishɔn, na dis wi want du. Ɛn indid, as wi rayt di lɛta, wi go mit dɛn, dɛnsɛf dɛn bigin asist wi. So na dat bi di kɔz wisɛf wi stat am, ɛn as wi stat am, as dɛnsɛf de si se di divɛlɔpmɛnt de go ɔn, dɛnsɛf de kɔntinyu fɔ asist wi. Di ɔfis, di fɔs ɔfis na di DTO in ɔfis we gɛt tɔylɛt insay de. Dɛn wi gɛt di jɛnɛral, dat wi kɔl am di invɛstigeshɔn pul, i de. Dɛn anɔda ɔfis de we na di admin ɛn di JPO kraym ɛn di ɔda ɔfisa dɛn na dɛn yon say. Dɛn wi gɛt tɔylɛt insay de bak we na di jɛnɛral tɔylɛt insay di sem bildin. Dɛn wi gɛt sɔmtin lɛk sɛls insɛf de insay de. Dɛn di bak, wi dɔn stat, wi dɔn dig di tɔylɛt, wi dɔn stat di sɛps pit. A de tɔk to pipul dɛn na Koinadugu ɔ ɔl ova di kɔntri bikɔs dis na divɛlɔpmɛnt. Na wok a kam wok na ya. If a rɛdi fɔ go, a nɔ de kɛr am go. I de de ya fɔ byutifay di tɔŋ, bikɔs if dɛn gɛt gud ɔfis spes, dɛnsɛf go bi prawd ɔf Kabala Division. So a de tɔk to Sorihat ɔganayzeshɔn dɛn, a de tɔk to Koinaduguians dɛn, a de tɔk to ɛvribɔdi fɔ lɛ dɛn kam na wi ed, bikɔs wi dɔn ɔlrɛdi de na di wɔl ayt. So wi de plid dat dɛn go kɔntinyu fɔ asist wi as dɛn bin dɔn stat fɔ asist wi. If sɔmbɔdi wan asist, una gɛt ɛni fon nɔmba we una kin gi awt? Wɛl, a go gi mi nɔmba we na 072 340 641. Na in na di nɔmba. Kɔl am bak. 072 340 641. All right, thank you very much. Thank you. Thank you very much. Mi na SI Ture, Abu Ture di ful nem. Mi na di JPO Crime Traffic, Kabala Division. I feel very good. I nɔ bin rili izi bikɔs mi na wan ɔf di pasɔnɛl dɛn we wi ebul DTO mit na di divishɔn. Oke. Wi no di kɔnstrent dɛn we wi bin dɔn de ɔndago, ɛspɛshali fɔ manej di ɔfis ɛn wi kɔstɔma dɛn we de kam, bikɔs wi kin fɛn am difikɔlt fɔ akɔmɔdet dɛn. At the same time, di DTO sɛf nɔ de gɛt in yon say fɔ du prayvet ɔ di ɔfishal dyuti, wayl wi as di administretɔ dɛn de wok. At tɛm wi kin fɛn am vɛri difikɔlt we wi bɔs kam wit dis inishetiv as soon as i kam intu ɔfis Fɛbuari. So i disayd se, wɛl, dis insɛf i mit dɛn kɔnstrent dɛn de. So dɛn tin dɛn de, mek wi tray fɔ rɛmidi dɛn we i kam ɔp fɔs wit dis, wit fɛns, bikɔs wi fɛn am difikɔlt fɔ dɛn wi ɛgzibit bayk dɛn fɔ kip dɛn. So i tek ɔp da prɔjɛkt de wit di ɛp ɔf sɔm kɔmyuniti mɛmba ɛn wit inishetiv fɔ mek wi de gɛt sɛlf fɔnd we wi bring di fɛns ɔp. Yu si, bak ɔp wit dis. So wi gɛt wan men ɔganayzeshɔn we na kɔnstrɔkshɔn kɔmpani, da Paviport Construction Company. So wi want fɔ kɔmɛnd dɛn ayli. Na dɛn gi wi di zil. As soon as di mami kam wit di aydia, dɛn wit di LUC, dɛn go na di ɔfis, dɛn lev da dɔmpa dat dɛn trɔk, dɛn kam put sansan fɔ wi, dɛn gi wi 15 bag simɛnt. So wit dat, i motivet wisɛf bigin rayt sɔm lɛta dɛn fɔ mek mek. So yu si, naw di fɛns dɔn irɛkt, wi dɔn rich di wɔl ayt as mi bɔs bin de sho di ɔfis dɛn insay. Si, so a want fɔ tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. Jɔs DTO, a nɔ kɔndɛm dɛn, dɛnsɛf bin de tray. Bɔt wit dis inishetiv sho se yɛs, wetin di man dɛn de du, di uman sɛf dɛn kin du am ɛn dɛn de du am mɔ. Yu dɔn biliv. Yu dɔn biliv wetin a tɛl yu se, wetin man kin du, uman sɛf kin du am, ɛn uman de du am bɛtɛ bɛtɛ wan. On behalf of the people of Koinadugu and Falaba, wi want fɔ tɛl wi mama plɛnti tɛnki, DTO, fɔ dis gud inishetiv. Ɛn sem we so, una nɔ fɔgɛt, we wi de se wetin man kin du, uman sɛf dɛn kin du am. Wi gɛt pruf we wi de tɔk dan de. Bikɔs di LUC we bin de de bak, di uman LUC we bin de de, na in mek shɔ se di Kabala Polis Steshɔn gɛt layt. Ɛvri mɔnin dɛn de skrɔb am, ɛn mɔ divɛlɔpmɛnt bin kam na da say de. So wi dɔn gɛt anɔda wan we na di DTO, we insɛf de wok ad fɔ si se divɛlɔpmɛnt na di Kabala Polis Steshɔn fɔ kam de. So yu si, wetin man kin du, uman sɛf kin du am. So wi de kɔl ɔn Step K, wi de kɔl ɔn K-PAC, wi de kɔl ɔn Sons and Daughters of Koinadugu, wi de kɔl ɔn ɔl Soriat ɔganayzeshɔn dɛn, wi de kɔl ɔn kansul, wi de kɔl ɔn ɛvribɔdi fɔ kam ɛn sɔpɔt, lɛ dis prɔjɛkt ya dɔn bifo Disɛmba ɔ bifo Janwari. Dis prɔjɛkt ya fɔ dɔn ɛn dɛn fɔ bigin yuz am, bikɔs usay dɛn de, i vɛri smɔl ɛn di ples ɔt. Yu no, ya na polis steshɔn, ɔlman de go de. So dis we dɛn dɔn mek am, dis uman nɔ gɛt fɔ kɛr am go. Na fɔ wi i de lɛf am. Duya, una lɛ wi sɔpɔt dɛn, lɛk aw misɛf dɔn sɔpɔt dɛn so tide. If yu want fɔ gi doneshɔn, duya kɔntakt dɛn na dɛn nɔmba de, 072 340 641 ɔ 079 888 707. Duya, lɛ wi sɔpɔt dɛn. Dis na fɔ di divɛlɔpmɛnt ɔf Koinadugu ɛn Falaba. A lɔv una ɔl. Kɔntinyu fɔ shia dis vidio. If yu lɔv Koinadugu ɛn Falaba, shia dis vidio. Lɛ i go vayral. Lɛ pipul dɛn si wetin uman kin du. Shia di vidio. A lɔv yu. If yu want fɔ sɔpɔt wi, kɔntakt di nɔmba dɛn we yu de si na di skrin. If yu want fɔ du program wit wi, kɔntakt di nɔmba dɛn we yu de si na di skrin.